Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangiyiga aseduke yigaya Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabo igo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yigaya Superstores yego tokase enyumba ya Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unafanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Unieleza nini? Sijui mimi ninakoma. Unieleza nini? Life got better. Happy Easter Monday mwancho murigereria Getembe TV korende ninyareko gotebe Happy Easter Monday igose Krit koria rero nigo abakristo bekelisia gya Katoliki baboka ningana yogo icyane ne abakiririt koria bagotengera okuboka kwa Yesu rit koria rero nigo mo Papa Francis anyara ko bakagosiria obugima bwaye Ekeonga Chinsa Isano na Ibere ntenga treni Nyaboga habira kariri kro studio kabere ndo gochwangonya koneke buna chibuche chigana Mario gingo ikarachira asenchira eriyo bwekrano kabana intogwe kwa mware tokomanye gatiari abeire kagwate kakorwa imenesko yagusi anene mono omugano o Pope Francis natoko chaka nigo ritkoria rero kwaba ogwakwa konene gochase kirise kya Catholic nabo igo abakatoliki bonsi ensengema yemagega ya Papa Francis gosiria obugima bwaye asobomenye bwaye bwa Casa Santa ime ya Vatican kabwate emyaka 53 gose 88 eye nkorro eye maga yokorwara egeka ase abete kagotwaro sasa abere kagotwara pneumonia ya magose pneumonia ya lungs eye korengana ose korwa Vatican nigo bare barwa orobotioru aso mo apostle of Camerongo apostle Shamba ateba Papa nigo anyara gosiria obugima bwaye chi ense yemo netagika 35 na isano chimambia ya rero ase aberika gutangwa enyagitari eri ya Jemer ime ya Rome asabeteka gutangwa chitariki 15 ose chitariki 14 omutenyo kabere na nigo aberire nyagitari anye egika kyumutenyi oyomo koyorende kichegete chitariki 23 chomutenyi ogatato so mutenyo ryo eta Papa nigo anyarete kabaga koigoro na nigo aberire ase omochoye Vatican Papa nigo ose togochaka omoyano yabene nigo aiborete omwaka ose nigo aiborete chitariki 15 na ibere omutenyi o 12 omwaka bweri mweyamo chimikiana 35 na ema gose 1936 imeye enseri Argentina na Argentina nigo egotoka imeya South America hiyo tari ayebene nigo arekorokwa George Mario Baggio omwaka 1958 nigo Papa asoete na gwanza
gosomera amaegerio yege kanisa gose egedini korende igo okuno kwara kyabuna endoto yaye nigo yarenge ose nigo atagete gokorera omunkuru emeremo na ekero achakoba omusasiro otini gachagete gosomera chiskuru cyoboroso no ne chiskuru cye secondary ase are gosomera omurumori of philosophy na boigo literature na korende okuba father ose papa Francis nigo are korwa ase family ebwate okonyora gwense gose eyobotaka nigo abeteka okora igasi ase chi club nebane kerare gosomera theology yaye kabuna epaunsa gose abantu bari bakorenda chi club igo andake nabwate omobere ore omone nake koyeka omwaka bwerwe yamo chimi kianda na Ibere gose 1992 papa nigo aete obo bishop na omwaka 1998 akaba omo archbishop we diocese we archdiocese ya Obunos ARS egotoka ime ya Rome na koyaika omwa osekeyeka chitariki 3 koyeka chitariki 13 motinyo gatatu omwaka 2013 papa nigo aete ose Francis nigo abetega kwewa obo pop na akaba omo pop wechi mibere meronge tano nemo ni Isano nemo gose omo pop o number 266 ase abwate emiaka 76 korende nyuma ya pop nigo Papa Benedict ose kera soete ase obisi ya papa nigo abetega kobo omo pop winambe yumagega ya pop ose Papa Benedict o 15 na rimo koritaya nigo achorete ningi gose kiagerete kiga Pop Francis agachora Erieta Francis nigo achorete Erieta riga ase okobanyora abaribwate okoremero na boigo okoba ogoke Pop Francis niga bete omo pop motangani ase ekarenda yaba pop bari ase abakatoliki babete bakorokwa Pop Francis gonera omo pop motangani korokwa Pop Francis nigo achorete obogima bogwekeya gose nigo arenge omonto omwoke nande tanchete koimokereria igoro gose tanchete bogima bonde bonsi bokoegokyo kwa mwancho mure kiyekete omwaka o 2015 nigo achete imeyense ya Kenya ase ataretiwe ni gari ya Honda na Pop niga nyatokoba ime ya Kenya anye amatuko atato onyeteri ase amatukane nigo ya banke tukoritanga nebuna nigo arego chegotariwa ni gari rie Mercedes korende karaika ime ya Kenya agachora atariwe ni gari eria aina ye Honda ritkoria rero chitariki emerongebere na yamo Chinsa ese ense yamo yabona mambi nigo atimoka magega yogosanga oseritkoregoro nigo abeteka gosanga emisa n'abakristo ase kanisa ase ensemeri ya Vatican gosomo choromo abo ase abeteka gosesenia abana bakeno n'umoncho muri nkonyerbuna papa nigo abeteka gwagwanjo se ase myaka ya yemenge nigo anchete abana bake ase ariko genda chikanisa urangiri abana bake bacha asare nigo ariko abekerera amagoko osoko boko kwaye omotugoro budenchere yemo yoko basesene ritukurigoro kerare gosanga n'abakristo ritukoria Easter gose Jumapili yoko inyora okoboka kwa Yesu korwa asembera nigo papa abeteka gotara asare kwimokia okoboko kwa yigoro buna are kwimokia bukuritangani korinde ritukurigoro okoba aberega korwara aburiro bwani umone asege katare kwimokia okoboko kwa yigoro buna yaringa aburitangani nigo are kwimokeria korinde are kororokana omonto moyenga yengo gose obeorenge omoroso wate omoroso monge ngobori gose ninki ko gochikiaba buna bono papa nigo asire obugima bwaye kare obisingi gose kego chikiaba gocha ase kanisa ya Catholic gose ase kirisia kirigia Catholic kere omo papa asirire obugima bwaye kare abisi nigo abakadino abo bwate myaka emeronge 5 gose 8 years bakomerana nabo igo bachoromo abantu abagochi babakira chikora na oyokobwani nigo agocho otianigo nabo igo ochorwa buna omopop koyera ekerisia ya Catholic kurubona amatuko anye 15 goika amatuko emerongebere eyuere muna anye chiwiki bere goika chiwiki 3 nigo ekerisia ya Catholic gose abantu anene mono inseri emise imeyense ya Rome bagendrete ose bagochia gotwara ebirero ase bakomorera pop ase amatuko kianda bono imeyense area ya Rome Pop osekero mo pop akure nigo bakwira amatuko ane goika amatuko 5 namo unenchera yamo gose amanye hocha gotinde kwa papa nigo arachi gotinde kwa ensema pasirika ase kerisa ke mutagatifu Mary meja imeyenseria ya Rome
mwancho muri achigwika Chinsa chirikomi Chinsa Ibere na boigo Chinsa nyecho gotko bwarero ndo chikokoretera omugano opopo bene kurwa gosoma kwaye na boigo kurwa ase family yaye korende Chinsa chiga cyabona mugaso oyinoro omugano omwenge kurwa ase studio kose omugano omwenge igoro ya Pop Francis. Pole sana kuchasekerisia kia bakatholiki ntubu na Getembe TV na Getembe FM twatumire engora chinga kichiga tokorera korende twabugete nga Yesu ngobokare korende papa niga ganyete Yesu aboke nere amanye gutimoka engora yaito kuchasa bakatholiki bonsi imeyense ngima chinga kichiga tokoreramo. Atogotigana nayo osina togotigana na robot yoru igoro yabo kwa Pop Francis ni gotogocha imeyense ya Kenya boso moraiwense ya Kenya muske daktari wa Samuel Ruto atebire nigo arachikora abajumbe wetari chiko elirache gokonya abakenya bonse asakurira abajumbe abo na kwabola tibachora lichiko lirache kubakonya baraboboka na mambo ya ubinafsi na mambo ya watu kutumia ofisi za serikali kujinufaisha wao wenyewe, familia zao na marafiki zao. Niliwaeleza wakati huo, msipopitisha hiyo sheria, mimi nitaweka vito ya hiyo sheria mpaka nipitishe sheria ambayo itakomesha ufisadi katika taifa letu la Kenya. Nimefanya hivyo juzi, na kwa wiki 3 zijazo bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza, ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. That is very important. So I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest that undermines the delivery and provision of public service in the Republic of Kenya. Na itamhusu kila mtu kutoka rais mpaka MCA. Kila mmoja wetu atawajibika kuhakikisha ya kwamba sio rais peke yake, sio governor peke yake, sio mjumbe peke yake. Everybody must be accountable to the people of Kenya. Kwa hivyo nataka mtuombee maaskofu wetu ndio tuweze kutimiza wajibu wetu kulingana na mapenzi ya Mungu na sheria za taifa. Na chinga kechiga abakenya bagendete gochengera emeyega ya Easter nigo bono abarai kube kanisa ao anamono cross kesa keregia Catholic besokire na kubolia abakenya bonsi na boiga abakristo bonsi kwa maiso chinga kechiga batigane na siasa bune nchira yamo yokoinyora okoboka kwa Yesu na babe abege no se babe batinyi okogena kwaye kwabo ase omongoro. In our nation, in our society, in the judiciary, in the parliament, corruption will be vanquished through God's power and our collaboration. We must commit this Easter to work against corruption. We must root out the root of a lot of the things that we suffer in this country. We should also maintain peace in our country, that we become all instruments of peace, all Kenyans. We should avoid this issue of tribalism. Our faith as believers crumbles if Christ never was raised from the dead. And therefore, the fact is, Jesus was raised from the dead. And that gives power to our faith. It grants pillars to our faith to be sustained. That mandate to serve in government rests on their shoulders a huge responsibility to ensure prudent management of resources. For we want to ask all the principal secretaries, all the cabinet secretaries to please take into consideration the welfare of the people across all ministries so that Kenyans can get quality service that is commensurate to the tax they pay.
Na chinga kechiga Ibere nyinge gendete gutwa chinsemo ao imeyense ya Kenya nigo amarwire abeire kagwateka ase chinsemo ao imeyense ya Kenya korengana no murikyo butambe ase wizara ria bochenu moske mosbati meri muthoni niga atebire nigo ba reportiwe ebikesi bitatu igoro yoborwire bwa korera ase bona atebire nigo eserikali ase nigo wizara ya bochenu irache kokora omokia bunenchera ya moyo kone kebuna abakenya ngutangwa bari na marwire ari akoretwa na machi ari atarema ase chinga kechi na goteba nigo barache gutuma abantu bonse gose chi healthy workers babo korigereria amang'ana ayo ase binyoro imeyense ya Kenya. And in the last few days, as at 17th, we have had 3 new cases already, totaling to the number of cases 125. The Ministry of Health is coordinating together with the county governments to ensure that there is coordination. Therefore, cholera incident management system has been instituted, and equally a regular outbreak response coordination meetings are happening by the National Public Health Emergency Operations Center and all the affected counties. So we have regular meetings with the counties that are already affected. We also have continuous engagement across the country with local, national, and international partners to ensure there's a well-coordinated efforts in terms of resource mobilization and technical support and information sharing, because this is very important. What is happening in Migori could also affect another county at a given time. The Ministry of Health has case management guidelines shared at the affected counties, to the affected counties, and laboratory support of for diagnosis has been offered by the National Public Health Laboratory again, a case management on the ongoing in Nairobi, Kisumu, and Migori. We have also enhanced our surveillance. The surveillance teams and surveillance issues, we've enhanced cholera active case search at the counties, the field investigation to the counties by our FELTEP team. Togo chigokora nigo moseneta umakweni umoske Daniel Manzo esokire na goteba nigo abantu batano no yomo baunengiwe una ba commissioner ase kiombekere kyo bochori ne chimbe bikya IEBC mamencha ne richiko osebunate abo mbali batabegeto ase list area sogete ritangani korangana na Manzo nigatebire okono koreta siasa ase kiombekyo kyo bochori ne chimbe na teribuya koreta siasa ase kiombekyo yetenere asbonatebire nigo abaseneta bonse ose nigo barachigocha kwamereria ogoyo unengiwa kwa batano no yomo abo na goteba obuno bunganiriri ase ekiombekyo. Wale makomishona 6 wamekuwa sneaked usiku wakaingia kwa orodha. Hawa hatutakubali wakiwa makomishona pale mbunge. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa sneaked, tafadhali sneak out. Sababu hatutakukubali na mkicheza tutafutilia bali hiyo exercise yote kupitia kotini, tuanze tena mpya mpaka tupate makomishona ambao Wakenya wote wanawaamini. The official opposition belonging to the people. The presidential candidate is David Kalonzo Musyoka. Chitageka emeronge Ibere igore Chinsa Isano na Ibere chabono mugaso mwanchu muri no ikiraga bunongo twikire mweri w'Ekeonga Chinsa Isano na Ibere asenchera yobwenga mwere Chinsa ikomininchi kwira na gaiga ngoretera yomo na yandi amange asenchera ere yobwikira ose yobwenga nchengatire Nyaboga Wilson Makori kurwaso muna hwe manyerero habira kariri kuri studio akabere na erogenda takone kebuna chibiche chigana mare wingo ikira chira asenchera ere yobwikira nugendera gutwara buri borobya asemiro ya Getembe TV ekobwati. Twatire mama ine twatire
eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amaryogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byaseru twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase Chinsa chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase Chinsa buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atieni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383. HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote na sasa